No kunagi oli Vikerraadios selline soovisaade, mis oli väga populaarne üle Eesti. Aga sellist asja, mis nüüd tulema hakkab, ei ole kunagi proovitud. Tahetakse teha soovilugude maratoni ja see kestab 39 tundi. Jutti, ühte jutti, kujutate ette. Miks te sellist asja ette võtate? Sest et kuna meil iga nädala vahetus on siis 7-tunnised soovisaated ja et kuulajatel oleks nagu vaheldust ja neil oleks nagu põnevam, siis tõepoolest on siis reedel algab kell 7 õhtul ja lõpeb siis pühapäeva hommikul kell 10. Kas tõepoolest usute, et on olemas inimesi, kes tahavad öösel kell 4 kuulata oma soovilugu? Jaa, on küll niimoodi, sest et me oleme ükskord seda veel teinud. See oli siis, kui meie soovisaade läks üle siis kevadajas suveajale ja siis me tegime ja see näitas, et soovisaates on väga palju kuulajaid ja nad tahavad kas või öösel kell 4, kell 5, kell 6, kell 7, et sõnumeid tuleb väga palju. Mis te arvate, miks selline asi üldse populaarne on, selline soovisaadete asi? Ma usun, et tegelikult üheski teises raadios ei ole ju sellist soovisaadet, mis mängib nagu absoluut põhimõtteliselt kõik lood ette, mis nagu kuulajad küsivad, kas see on nagu vanema generatsiooni muusika või on uuema, et tegelikult jah, me mängime kõike. No te ise olete ju kogu aeg selle soovisaate juht olnud, ka nädala vahetused ju see toimub. Millal te oma elu elate? No eks nädala sees on aega ja ütleme nii, et 2 kuu jooksul ikka üritan ühte nädala vahetust nagu vabaks saada, et oma elu saab ka elatud. Missugused on need eestlaste lemmiklood siis vähemasti no teie kuulajate läbi lõikes? No hetkel võib öelda, et Shannoni suvesingel Suvi kestab veel on väga populaarne ja Merlin Uus küll rajureedega ikkagi ei vanane veel. Kuidas need soovid teieni jõuavad? Meil on siis SMS-i kaudu saab saata ja meil on ka saab helistada, ehk siis automaat vastale jätta siis oma soovid. Et noh, ütleme nii, et inimesed pigem kasutavad seda sõnumi versiooni, kui siis nagu helistavad. Et otseetrisse me kahjuks inimesi ei võta. Kuidas selle saate jooksul siis on, et kas kõik need, kes on oma soovist teada andnud, saavad oma sooviloo? Või on niimoodi, et on nagu järjekord ukse taga, et järgmise saate algusest tuleb siis eelmise saate ülejäänutest veel? Jaa, on niimoodi ka juhtunud, et kui meil kella 2 öösel on siin nädalavahetusel soovisaade ja siis ütleme, et kell 12 on juba soovilugude list on täis, aga meil on ka veel see, et kuni kella 2-3 saame veel nagu soovilugusid mängida. Et siis tavaliselt me lasemegi kuni kella 3 öösel laseme siis soovilaule. Et siis tavaliselt jah, saavad kõik ette mängitud ilusti. Kas on olnud ka situatsiooni, kus te ei leia seda lugu või ei saa kuidagi täita selle inimese soovi? Jaa, on olnud küll niimoodi, aga meil on selline asi siis, et me helistame oma kuulajale tagasi, kui tema soovilaulu meil ei ole. Et me näitame sellega üles nagu hoolivust, et me ei võta ainult seda raha nagu kuulajalt ära, vaid siis ongi see, et kuulaja saaks siiski oma soovi kätte. Et siis sellega siis me näitame seda hoolivust niimoodi üles, et me helistame kuulajal tagasi. Kas oma lemmikud saate ka mõnikord kuulda või soovivad inimesed paraku midagi muud? Jaa, väga paljud kuulajad on sellised, kes ütlevad, et soovilaul on siis neil saatejuhi mingil kas lemmiklaul või siis saatejuhi enda valikul. Et jah, on väga palju ka selliseid. No kui muusika on niimoodi servas serva, kas tõesti need kuulajad on ka servas serva, et on siis 7-aastastest kuni 70-seni või? Jaa, on küll täitsa niimoodi. Ja kui meil tuleb sünnipäevaõnnitlused, siis õnnitatakse oma vanavanemaid juubeli puhul, vanemaid juubeli puhul. Ja võin tõesti öelda, et see vanusegrupp võib jääda niimoodi 14 kuni, ütleme, et 70 või isegi rohkem isegi. Ja kõik soovivad oma soovilaule. No Vikerraadios minu teada ongi praegu ka veel sellised soovi
soovi saateid ja asju, kui palju te nagu sealt olete eeskuju võtnud või kust üldse see eeskuju tuli? No Vikerraadios minu arust peaks olema pühapäeviti see soovisaade, et olen nagu mõnikord kuulnud seda, aga neil on, et saab see automaat vastaja peale jätta siis neid soove. Aga kunagi väiksel ma kuulasin väga palju Elmari soovisaateid ja siis see tunduski kuidagi nagu nii põnev ja nagu teissugune. Ja siis ütleme nii, et sealt saigi niimoodi see kuidagi nagu algus, et kuulasid väiksel kodus mingid Elmari soovisaateid. Samamoodi väiksel kuulasin ka Ring FM soovisaateid. Ise ma vaatan, tervitasin veel seal. Ja eks sealt see kõik nagu alguse saigi.